Hi guys, it's Tamia Jad. Welcome to the background. Remember, the background vano, we mind people's business. Panova sindiri vano, we bita mbili zantu. Panova ndi magamba, zintu zenidi. Ndengari wina wake kuti ndamuyipitsira mbili. Please go and sue. Get a lawyer and go and sue me. So, panali nyamata uyu 10 May, akuti 10 May amanyoza Madam Mpinganjila. Panova 10 May yo wamangidwa ali kulingadzi polisi. So, Mpinganjila anakwatira telefoni nde akutika ya anthu amene zoti ameneyo ndi mkazi wa big, ndi mkazi wa Mpinganjila. Akuonjeza pa Facebook. Atakupanga post pena apange post magani moto ake. Izi ndizi machubu chanchani anthu ena amayankhula. Ndeno nkhani kuti iyambike inayambika ndi 10 May. Apa 10 May anena zokuti ife athu Mpinganjila takula tikuwaona mu news ndi pa TV. Koma mu nyumba mwawo munangolowa mbumba za kwa ngona. Komatu ndi kuchipinda kwa Mpinganjila komwe pano tinakudziwa. Abwana awa ali ndi ana akuluakulu koma oloma tukutuku tsiku limodzi. Sinu ongobwera mwezi umodzi koma tadziwa kale mtundu wa mbale zomwe amadyera Mpinganjila. No, Madam Mpinganjila osati kuti amamuyankha pa page pawo Madam Mpinganjila, no amapanga zawo. Komano 10 May yu anafika stage yokatenga zinthu zakalekale za telefoni ya Mpinganjila ndikumapanga post. Nde anafika no stage yotenga story na yake Madam Mpinganjila anajambulitsa ndi kamwana kena yake. I don't know kuti mwana awe ndi wawo kaswawo. I don't know, I'm not sure about that. I don't have any evidence. Ndeno story yo imakamba zokuti telefoni ya wajambulitsa wapanga pretend as if wapanga wabeleka pamene sanabeleke a picture yo chancha zambiri zoyankhula zambiri pa post. Well, let me show you the post. Nde pa page ya 10 May anapanga share nkhani yomwe page yake inalemba zokhudzana ndi Madam Trifonia. Nkhaniyo akuti Madam Trifonia ananamizira kubereka mwana. Akuti Trifonia fakes on giving birth. Nkhani imene yakalekale ya 2018. Nde this story might be fake. Kenakono 10 May ndikuipanga share no nkhani ija kuti anthu aone. I don't know kuti like zimatanthauza kuti chani, komano anapanga share zinthu ngati zimenezi pa page pake. So apa pano zinakhanga kuti 10 May uja kwapanga bully Madam Mpinganjila, like akwapanga bully, you know. So 10 May wamangidwa ali kulingadzi polisi. Mwana iPad. Yeah, so nkhani ndimeneyo 10 May aja amangidwa. Ndi apa pano funa ndiyankhule no za Madam Mpinganjila. Ineyo ndapita pa page ya Madam Mpinganjila and I went through her post. Mapost akalekale asana kwatiraneso ndi Mpinganjila, and it looks like Madam Trifonia amakonda social media. Nde usati kuti akupanga post kuti anakwatira ndi Mpinganjila. No, that's her lifestyle, you know. Nde anthu ena akuganiza kuti ndikuti apapa akupanga post ali pa social media chifana kwatira ndi Mpinganjila. No, that's not true. You can even see her old posts, mapost akalekale amakonda social media. She likes social media, and that's normal. Nde ababa, if Mpinganjila safuna akazi awo kuti azikhala pa social media, adakawuza kunyumba komwe kuti baby, I don't want you to be on social media. Koma no, her husband is okay with it. You know, her husband is okay with it. I don't see anything wrong with that. Anthu fete makhala ndi ma characters osiyana. Anthu ena akuti bwanji azikhala ngati mele bushiri sapanga post za nyumba zawo. Olo mkazi wa simbi sapanga izi ndizi. Guys, we all have different characters. We have different lifestyle. Just because anakwatira ndi munthu olemekezeka ndoti basi azingokhala basikete pa social media asamapange chilichonse. No, let people live their lives.
live chizungu apa jantuma ndiseka chizungu changa Ramia soyankhula chizungu chabwino zanu bula mukumva zomwe ndinenasi cause ineyo ndi lifestyle yanga ine ndimakonda agalu I love dogs nde basi ndikwatireno basi adzita asamapangeza agalu no it's impossible ka iniwo mwese ngoti Mpinganjila ndi anawo saona kuti madam Trifonia akupanga post mesa amaona and they are okay with it but anyways let me not talk too much pano ndibe mbali pano ndikuyankhula mwadongosolo. So guys, tell me, what do you think about this? Do you think tenme analagwita ndikona mumanga kapena mumangazina zomwe ife sitikudziwa? What do you guys think? What do you guys think? Comment in that comment section. Comment. Bye.